Ki te reo, e ai ki ngā kaiwhakahaere o te kura reo ki roto o Whirinaki, e kitea ana te hiakai o te hunga ki te reo, otirā ngā tikanga Māori anō hoki i roto i te rohe. E kitea ana tērā i te nui o te hunga e haere tawhiti ana mai i ngā tōpito katoa o te whenua kia whai wāhi atu. Kei a Ashley Nathan te roanga atu. Tangata i akona ki te kāinga, tū ana ki te marae, tau ana. I whakatūhia mai tēnei wānanga i runga i te hiahia kia hoki mai te reo ki tēnei kāinga. Taua whāinga tonu rā, kia ūkaipō anō te reo ki roto i tēnei wāhi, i tēnei raorao, i tēnei kāinga o Te Hokianga. Nō te rangi nei tīmata ai te kura reo ki Whirinaki, ko te oranga o te reo o te kāinga te take. Tērā pea he tūmanako nō mātou, ngā kaumātua, kuia nei, kia kaua e warewarehia i te takenga mai o to rātou nei reo, tupu mai nei i roto o Hokianga whakapau karakia. Toru meneti noa iho te wā i pau katoa ai ngā tikiti mō te wānanga, he tohu tērā o te hiahia nui o te iwi. Tino hiahia ana ngā whanaunga o Hokianga ki te haere mai ki Hokianga kia rongo rātou i ngā, ā, i te wairua, i te, ā, reo, i ngā kupu o te kāinga tonu nei. E rongorongo ana ngā, te reo o te kāinga nei, e tupu mai ana i te kāinga nei, e kohikohingia ana i te kāinga nei, e akongia ana hoki i roto i ēnei momo kura ako. Hei tā tētahi o ngā pūkenga o te wānanga, he hua nui ka kitea e te ao whānui. Ko kite te ao i ānei, he hua kei konei mō ngā uri o te kāinga nei. He hua nui, he haepapa nui anō hoki. Ki o kore ai e maumau. Te aroha o ō mātou tupuna, nā rātou tēnei taonga i waiho mai ki a mātou. Moana, tū i te wā. Ā, ko te āhua nei i mārama pai ai ngā reanga o ēnei rā. Ka rongo ake i ngā, ngā reanga o ēnei rā, ā, ānō nei ko ngā reo o ngā mātua tūpuna. Ka hiki te wānanga hei te teitei. Astley Nathan, Te Karere. Ka rawe koutou o Te Tai Tokerau.